Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó bái, aijja ar beci dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói giyí. Tó onora hoi faro Iranor uore hámla goijjé de. Iranor uore hámla goijjé, ar Iranor ki ki luksán óiye hoilé, illa Iranor torfóttu bái asé háli kessú accept no goré. Iranor torfóttu hoiyé de hámla goijjé, hoiyé hozon mara giyé, keéngori mara giyé, ki ki mara giyé, accept no goré. Yíanolla bóli añí háille hotá hoi no fari. Buijjó né? Tó ei saippá endilla Iranor zibá foreign minister asé, íbar torfóttu condemn goijjé. Yían loi buzá giyé de Iranor uore hámla goijjé de yían. Buijjó né? Saf gorí de. Tó endilla gorí ore, illa Amerikar torfóttu mane ziín ki goijjé de asé, illa ceasefire báinge de asé, Iranor foreign minister torfóttu hoó de yíanore añára ki gorí, condemn gorí, ceasefire báinge, aró ki goijjé, ziín goijjé de asé, yíanor zimma óilde Washington, mane Amerika. Yían hoiyóre Iranor foreign minister torfóttu fura furi zimma ki goijjé, Amerikar uore tuli di, hámla goijjé de yíanolla bóli. Tó ei 24 góntar bútore endilla ebbar, endilla ki goijjé, ebbar duibar endilla ki goijjé, ceasefire báinge, te ziín ceasefire báinge re hámla goijjé de asé, yían bilkul mane unjustified hámla hoiyóre, mane bekar hámla goijjé de hoiyóre. Tó ei bekar hámla yían kiyólla hoiyé hoilé, Amerika hoiyé de hosúri bazai de dua, endilla bóli hámla goijjé de hoó de, Iran hoó de bekar hámla, honó mane meaning sára hámla, añára honó yíanor hélaf kessú goijjé de no hoiyé, Iranor foreign minister torfóttu hoiyé. Tó bái, onora hoi faro Irane idor juwab fattór loi di diye. Onora sori puro maze. Buijjó né bái, Iran, buijjó né, illa bar hon decor ekkán bóle ki illa telor tanker Omanor dháke ki goijjé accíl, accíl de ére Irane hámla gorí dile. Kende Irane 12 góntar bútore Amerika zibá attack goijjé, attack íbar juwab maze Omanor ére ekkán telor tanker, Omanor hañsa mati dekí de telor tanker ore Irane hámla goijjé. Irane sirif yían goijjé de no, IRGC torfóttu arekkán ki hoiyé só. Tó IRGC torfóttu hoiyé de giyé de ratiya. Kende? Giyé de ratiya Amerikai ceasefire báinge. Engori hoiyé. Hás gorí IRGC torfóttu elan goijjé de. Yar bade yíanor juwab maze MQ-9 drone uggwáre mari félaiye. Ar endilla MQ-4 ar F-35 fighter jet ore hámla goijjé engori hoiyé. Ki goijjé de? Hámla goijjé, F-35 or uore hámla goijjé engori hoiyé. Tó bái, házir Iranor IRGC torfóttu hoiyé de, añára Amerikai zibá ceasefire báinge de asé, íbar juwab di, ar endilla gorer dóile yíanor juwab añára beci, beci hótornak gorí ore ceasefire juwab dim. Amerikai ziín ceasefire báingir, yíanor juwab añára hótornak gorí dim, engori Iranor IRGC torfóttu hoiyé. Tó bái, hás gorí Amerikar gundagiri ziín asé, muúntu aigiyé goi bái, onora só report ma hondilla hoór. Amerikai hoó de Irane zibá Strait of Hormuz ore bon goijjé de asé, íba kúli dileyó, añára zibá block lagaiyé de asé, íba kúli no dim hoó de bái. Buijjó né bái, onora buzí faijjó né hotá. Irane zodi Strait of Hormuz ore kúli dileyó, Amerikai zibá block uggwá lagaiyé de asé, íbare kúli no dibó hoó de. Tó endilla Irane Strait of Hormuz kúlibo kiyólla? Irane hoó de añára nuclear edde ar Strait of Hormuz or babote hotá de hoiyé. Irane tóile kúli dibálla razi nái de dahá zar. Tó Amerikayo ki hoór, añára Strait of Hormuz kúli dileyó, añára ki no goijjum, zibá block lagaiyé de asé, íbare ki no goijjum, añára endilla kúli no diyum en hoiyé bái, endilla ítarar torfóttu hoór, Amerikar torfóttu no hoór. Endilla Strait of Hormuz no kúli dile no óile, onto block no kúli dile uranium ziín asé, íin zodi nuclear uranium or babote zehón hotá no hoó dóile Irane. Tóbe onora yá só, Amerikar torfóttu arekkán ki hoiyé só. Amerikar torfóttu officially hoiyé de, ziín ki ókkol asé, uranium ókkol asé, mane nuclear sis ókkol asé, uranium no dóile ceasefire or babote honó hotá de no hoiyé, engori Amerikar torfóttu no hoiyé. Hás gorí bái, direct honó uranium dóri hoiyé de endilla no ya, mane héçe hoó de mane ki no óibo, drill no óibo, mane ki sára. Illa nuclear or ziín material ókkol asé, sis bis ókkol asé, mane uranium só, nuclear facility só, zedún uranium toiyari goríbolla machine ókkol lage, íin mane bekkúne milai material hoó de, sis bis hoó de. Tó endilla electric hoó de. Mane íin sára bilkul drill no óibo. Irane hoó de Strait of Hormuz de nuclear mane ki uranium or babote honó hotá de no hoiyé mane. Amerikai hoó de illa ziín ki ókkol asé, nuclear material ókkol asé de uranium só, zedún asé, íin sára honó drill no óibo. Tó endilla drill no óibo mane drill no óibo. Hotá buzá giyé né? Tar asól moksod ziín asé, íin ezzone eri no der. Iranor gín Iran eri no der, Amerikar gín Amerika eri no der. Tó endilla drill bilkul no óibo, íin de guri gariyóre, íin jong abar óite fare jong cúru ói zaibo. Óite fare jong tó cúru ói giyói bái, ek niyote sailé. Tóbe házir onora arekkán report no, sirif sóbi só bái, zibá MQ-9 drone zibá mari félaiye Amerikar. Íbar onora só bái, onora ekkore mari félai bade, íba doriyat félaiye tó, Strait of Hormuz or uore dó jasusi gore dó. Félai bade ekkore but bori félaiye. IRGC hodún gura gura but loi sole de, but ín bori félaiye, ekkore fura duniyar modde biri biri bair gori félaiye, mari félaiye de ar biri. Buijjó né? Te IRGC hom ki no gorér, action no lor, action lodde lor, fura duniyar muúntu córom óder. Drone inore felaiyóre baade mas bóre fán bórer uwá giyar mazé. Zin gura gura but asé, inore mas bóre fán bóri baade cúndor gorí video banai tuli di féla. Félai di sóiya. Ete Amerikaye no fare, hoi no fare. Asé to Amerikaye kintu félaiye no hoiye, Amerikaye accept no goríya. Bout din bade goríbo de. Ói de fare añára drone no hoibo, holla diya. Bodnam óibo buli. Buijjó né? Te bái, mon mat IRGC torfóttu furafuri active asé. IRGC zin noiya defense system ókkol banaiye asé, inore estemal goríyore, cúndor goríyore border ore ki gorér, endilla secure gorér. Ar endilla action ókkol loi, zehón drone, endilla drone yar age félaiye, añára hoiyi, añáttu hodin bútore ya. Te endilla buzá zadde halot gorom ói zargói, zete to Amerikar drone ókkol, Israelor drone Irane félanor moksod óilde tará in jasusi gorér, border or hañsa hañsa toiyari gorér, yián saf gorí buzá zar Amerika de Israel. Te bái, hás gorí Amerikaye hámla goijjé de hosúri ki diyé sóiya bái. Amerikar torfóttu hosúri diyé de, endilla ekkán Amerikar endilla jaházor uore hámla goijjé hoiyóre hosúri diyé, dusra hosúri diyé de, endilla Iranor gura gura but ókkol in IRGC aiyóre Strait of Hormuz or mazé mine buar. Mine hoilé buzó bái, doriyar hodún mine buar asé, bom. In buar, duan, diyan hosúri diyé. Ekká hámla goijjé de hosúri, ar ekká mine buar de hosúri. E diniyan hosúrir duara añára hámla goijjí. En hoiyóre Amerikar torfóttu hosúri diyé, zibá hámla goijjé, bái, zibá hámla gorí félaiye, íbar hotá hoór modde Amerikaye hosúri diyé de. Onora dekó de Fox News or report bái, officially report. Beci dhoóñr media ttu report, onora ki goijjé, onoralla muúntu aini de. Daháibolla buli kula beci kom no fán. Buijjó né, Amerikar ttu hosúri e duniyan diyé. Kintu Iran foreign minister ki hoiyé, zin hámla goijjé, bekal, bekal hámla, endilla ceasefire báñgibolla buli kucíc gorér de, añárar torfóttu honó ekkán kessú tarár hélaf goijjé de endilla nái, en hoiyóre tarár torfóttu hoiyé. Tobe házir ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor, Iranor supreme leader zibá asé, íbar torfóttu hoiyé de elaka ziyán asé, mani elaka ziyán asé, sairó ttu ziyán elaka asé, yián Amerikalla buli ar dhál no bonibó en hoiyóre hoiyé bái. Amerikalla buli ar dhál no bonibó. Yiánor moksód ki hoibar no bái? Amerikaye ehón elakare Arob dec ókkolore dhál banaiyóre Iranor uore hámla goré, honókka Irane hámla goillé dhálot zai foré. Dhál hoilé ziyán muúntu forer. Óile Irane hámla goillé Arob decor uore hámla goré de na. Te Arob dec ziín asé, íba dhál boni giyói. Amerikalla buli óre dhál boni giyói. Asólla buli Iranor supreme leader or torfóttu hoódde, ar elakar ziín dec ókkol asé, nam no dóre dua, ín nam dóri no fare, Arob dec ókkol ín fé gorí uçé. Mudu fukur de. Tóile honikka nam no dóri Arob dec ókkolor hoiyé, mani hoódde, elaka ar Amerikalla buli dhál bonibolla buli óre ki nái, thaim nái, dhál no bonibó en hoiyóre, Iranor lamba thaim foijjonto dhál no bonibó en hoiyóre, Amerikalla buli en hoiyóre, ila Iranor házir ekkor base ói nam loi zuwa, Amerikar ziín base asé, ínolla buli elakar dec ókkol lamba thaim foijjonto dhál no bonibó en hoiyóre, Iranor supreme leader zibá asé bái Mojtaba Khamenei, íbar torfóttu hoiyé. Tobe házir zibá Turkir president Recep Tayyip Erdogan asé, íba endilla mobile lor duare endilla ki asé zibá Iranor president asé, íbar loi hotá hoi elakar halotor babote mocuwara ókkol goijjé, halotor mane se halot hoilla óibo, keén goribo, keén no goribo, íbar babote mocuwara ókkol goijjé. Zeniya toi zeno bok kintu Arob dec ókkol aci foijjonto ettefak óiyore Iranor sáñte dene bekkín alok alok bái. Etolla maincé uggwá hoó de alok óile bage háibo diri asté asté bekkunore, buijjó ni? Iranor hodún usi faribo. Bekkún ducmon to bekkún ettefak. Israel, Amerika, Europe, bekkún ettefak bái, bekkún ettefak. Kintu ere Arob dec ókkol, musolman dec ín ettefak no. Tobe házir Lebanonor halot hondilla hóraf soler hoi fare na bái. Añí onore Lebanonor babote kessú hámaká zoruri hóbor fua foribó. Israelor zibá finance minister asé, ítar torfóttu Lebanonor babote ki hoiyé só bái. Zodi se Hezbollah ttu zodi uggwá drone zodi añárar ikká aiyé dóile, Hezbollah gor uore zodi uggwá drone añárar ikká mare dóile, añára íbar bodolar mazé Lebanonor ziyán rajdhani asé, yíanor mazé 10cán building báñgi fela foribó. 10cán building mari fela, dhoóñr dhoóñr building mari báñgi fela foribó. Uggwá drone or bodolar mazé Hezbollah gor uore zodi uggwá drone mare dóile, añára 10cán building Lebanonor rajdhanit báñgi fela foribó. Háñttuwa drone mare dóile, añárattún ki gora foribó en hoilé, 70gán foijjonto building báñgi fela foribó. Kende 70gán building, ba zodi se 70gán mare dóile, añárattún 150 foijjonto building báñgi fela foribó Lebanon rajdhan. Zodi se Lebanon rajdhanor mazé zodi building furai giyói dóile, oinno mikká ziín elaka asé, oinno mikká ziín town asé, íinor uore hamla gora foribó. Hone hoódde Israelor finance minister ze asé, íte hoódde bái. Yar bade Israelor security minister Haiwan, ín bái Israelor Haiwan ókkol security minister zibá asé, ítar gán sóiya bái. Ítar torfóttu hoódde Lebanonor hoódde ziín karung asé, ín haçi di fela foribó. Lebanonor ziín karung asé, ínoré ókkol haçi diyóre fura Lebanonore andár gorí fela foribó. Fura Lebanonore Karun hári di andár gorí fela foribó, en foribó, itar torfóttu. Toi báiyain, ekkán report sai, ekkán report or mazé Israel Amerikare hon thel de, añára Lebanon loi ceasefire no goijjum, Lebanon ore ceasefire or bútore no golaiyó, Amerikare hoódde. Iran hoódde ceasefire Amerikar loi gorí dile Lebanon hámaka bútore táibo. Lebanon sára añára ceasefire no óibo, Lebanon sára hámaka Lebanon ore ceasefire bútore gola foribó, Israel Lebanon or hamla bon gora foribó. Kintu uçí Israel Amerikare hoódde hondilla óile, Lebanon ore ceasefire or mazé no golaiyó, Lebanon ore jong bon gorar mazé no golaiyó. En hoiyóre eçé thála théli soler báiyain Lebanon loi. Israel saádde hondilla óile Lebanon or mazé kobza goradde, hamla gorattu. Buijjó, onora onno fán Israel security minister de finance minister report mutabek onora buzí no faron. Toi endilla soler de Lebanon or halot. Toi ene Lebanon or halot muúntu hondilla óibo fán lager, onora haillar hóbor or mazé añí dahái sóbi ókkol hondilla hotornak hamla ókkol goredde, andadun hamla ókkol goredde. Añí hailla beca beci sóbi ókkol dahái, ziín onora buzí faribá hamla hondilla goredde yián. Buijjó né bái? Toi hondilla hondilla boyan ókkol de só báiyain Israeli minister ókkole, iín de báiyain dhoóñr dhoóñr minister ókkol. Dhoóñr mani Netanyahu lama mazi minister ókkol asé, iín eri báiyain finance minister, security minister, ar ere uggwá asé satellite minister uggwá asé Israel or mazé. Honó duniyar mazé, honó decor mazé nái báiyain satellite minister. Israele banai de satellite minister mane settle gora, kobza gora. Ere gór duar ókkol banai Yahudi ókkolor. Iín olok minister banai de. Ibar beca beca thiañ ókkol de, ibar thiañ ibar estemal gorí kobza gore, bade gór duar ókkol bana. West Bank or mazé, Lebanon or mazé, endilla Syria re kobza gorí, era hottún, endilla Gaza re kobza gorí, eri golor goi. Buijjó né bái? Toi báiyain, aijja hóbor iín hono hom de no asole. Añí onorare short gorí hoi félai di. Kiyólla hoilé onora bout zone bout dilla ham ma bezi tákiba. Toi añí no sai de hoilla kuri lamba gorí explain gorí, iín ore añí aró lamba gorí añí no sai. Toi onora zamela hísabe sai, onorar uore base gorí añí video ki gorí dibo. Lamba baiththá gorí di, buijjó né? Toi báiyain, aijja hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, ceasefire zibá asé, ibá óibo de añí ekkán note hoi. Ceasefire zibá asé, ibá bilkul óibo de dahá no zar. 99% bángi, hotá óile dahá zar de bánga. Iín, buijjó né, Amerikaye mane de dahá zar, Irane kessú mane de dahá no zar. Kei ziín Irane de, Iran toi duror mazé nizor decor bútore báiyain ki óiye diya, mozbut ói boi táikke diya, juab diyum honó ekkán hamlar. Kintu Amerika de Israel direct hoçé 15 gán dec farai aiyóre Iran hañsar mazé drone ókkol loi jasusi gorer Iran, Strait of Hormuz or uore drone urar. Toi endilla buzá zar de, ze Amerika de Israel házir Amerika endilla deal or babote hotá hoór, ei Amerika nize ba zodi Iran or jasusi gorer de óile báiyain, hé, Israel e to gorer de gorer, Israel e to jong bon no sar, kintu Amerika e to jong bon ore sar. Toi Amerika e jasusi gorer de no, ba, keén hoilla sar din, kessú sar de no. Zibá háit din uggwá ki asé, tará uggwá hon 2 mac olla de, uggwá thaim liye, óde thaim amma kessú goribo de no. Tará duni decor mozbut óibo nizore nize, Irane toiyari goribo, Amerikaye toiyari goribo, bos eddur goribo de. Ar kessú no óibo, óite fare jong abar cúru óite fare, óite fare óde, Amerikare mazé eribo niya, Iranore ekka theli eribo niya, Israele Lebanon ore hamla goribo, West Bank ore kobza goribo, ba Gazar ore hamla goribo, Irane ekka diyan di no faribo. Kenda Israel asol moksod to yián, yián Israelor muúntu báiyain ekkán rukawot fore de óilde Iran. Iranore zeto mazé Amerika loire besi gori eri faijje, ora hottún, etunor mazé Israel olla bóle furafuri ki ói giyói, azadi ói giyói, kobza gora, hamla gora, mara dara. Toi endilla gori gorer de. Toi báiyain, aijja hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán hámaka share gori zaiba, channel ore subscribe goriba, beci gori comment mazé hoiba, assalamu alaikum. Toi beca beci uzur ówa, ere fuain de ar endilla gorur uzur ó beca beci.